Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Wetter. Witst noch dat der by Bear Boeloe en dy in oerstreaming wie juster? It wetter stie him oan de knippels ta doe't er yn de keamer kaam. No, dit is ek wat. Lis ik earst efkes lekker op bêd te fantasearjen oer de rein en heech wetter en sa. Kom ik ûnder, is alles echt. Miauw, hiel echt, ja. Freeslik. En do leist mar boppe op bêd, wylst wy hjir omkomme. Omkomme? Nee hè, moai even swimme. Swimme yn 'e hûs, wer ris wat oars. Ropt Huningsnútsje út, wylst er troch it wetter plasket. Miauw, do moatst wat dwaan, Bear Boeloe. Oars fersûpe wy hjir daliks noch as, as, as katten. Jawis, jawis, wat, wat dwaan? Wat dwaan, dat, dat is ek sa. Eh, eh, ja. Bear Boeloe rint troch it hege wetter nei bûten. Oh, it liket wol of komt it ek hieltyd heger. It wetter bedoel ik. It stiet my no al oan 'e. No ja, sjochst it wol, tink. Dêr komt Sipke oan. Hy fart mei in boatsje oer de weach. Hoi, Bear Boeloe. Wat, wat, wat dochsto hjir noch? Sa troch it wetter ta rinnen. It komt ommers hieltyd heger. Hoi Sipke, dat mei sa wêze, mar ik moat wat dwaan, snapst wol? Ik moat helpe, helpe dat it wetter wer fuortgiet en sa. Oars fersûpe Janny en Tryntsje. Ah, dat is moai fan dy. Mar soest no earst net ris soargje datst dysels rêdst? Hè? It is gefaarlik hjir sûnder boat te rinnen. Dan sjogge se Melle de Mol. Hy driuwt op it wetter yn in âlde tobbe. Ik sil Melle earst helpe, Sipke. Hy kin wol sinke. Hy kriget in ein tou dat yn it wetter driuwt. Hjir, Melle, meitsje dit mar oan dyn tobbe fêst. Dat dan sil ik dy lûke. Goh, no Bear Boeloe, datst dit foar my dwaan wolst, wylst dat sels dalik wol fersûpe kinst. No, falt ta, Melle. Ik kin dy hjir ommers net sa driuwe litte. Miauw, miauw. Och, hearken. No driuwe Janny en har poezebern al mei tafel en al troch de tún. Miauw, help, help, miauw. Kjolpt Janny lûd. Miauw, Bear Boeloe, Bear Boeloe, help, miauw, miauw. Wat tinkst? Soe Bear Boeloe har helpe kinne? Moarn mar ôfwachtsje. En foarearst lekker sliepe.